Әр вақытыңыз қайыр олсын, астығы қабарын құсуси бұрақлышыны тәкдім едірей. Президент Илхам Әлиев бүгін Ирак Республикасының президенті Әбдүрләтиф Джамал Рәшидлі көрішіп. Ölkəmizdə olmaqdan məmnunluğunu bildirən Əbdüllətif Cəmal Rəşid Qoşulmama Hərəkatının COVID-19-a qarşı mübarizə üzrə təmas qrupunun zirvə görüşünə dəvətə görə dövlətimizin başçısına minnətdarlığını ifadə etdi. İraq prezidenti Qoşulmama Hərəkatının indiki dövrdə beynəlxalq münasibətlərdə xüsusilə çox böyük rola malik olan bir təsisat olduğunu dedi. Dövlətimizin başçısı İraq prezidentinə ölkəmizə səfər etdiyinə görə təşəkkürünü bildirdi. Azərbaycanın Qoşulmama Hərəkatına sədrliyinin başa çatmaq ərəfəsində olduğunu qeyd edən prezident İlham Əliyev Sədirlik dövründə ölkəmizin hərəkatın inkişafı naminə səylərini əsirgəmədiyini, onun təsisatlanması ilə bağlı bir sıra təşəbbüslər irəli sürdüyünü bildirdi. Bu xüsusda hərəkatın parlament və gənclər şəbəkəsinin yaradılmasını qeyd etdi. Dövlətimizin başçısı Azərbaycanın sədirlik dövründə Qoşulmama Hərəkatının 3-cü zirvə toplantısının da ölkəmizdə keçirildiyini vurğuladı. Dövlətimizin başçısı Ərəb Dövlətləri Liqasının Əlcəzairdə keçirilmiş sammitində iştirakını məmnunluqla xatırladı. Azərbaycanın Ərəb dövlətləri ilə əlaqələrinin inkişafına xüsusi önəm verdiyini bildirdi. İraq prezidenti ölkəsinin Azərbaycanla münasibətləri daha da möhkəmləndirməkdə maraqlı olduğunu dedi. Əməkdaşlığımızı genişləndirmək üçün yaxşı imkanların mövcudluğunu qeyd etdi. Əbdüllətif Cəmal Rəşid İraqın üzləşdiyi problemlər və təhlükəsizliyə təhdid yaradan hallar barədə məlumat verdi, ölkəsinin artıq stabillik mərhələsinə qədəm qoyduğunu bildirdi. Azərbaycan prezidenti ölkələrimizin beynəlxalq təşkilatlarda yaxından əməkdaşlıq etməsi üçün geniş imkanların olduğunu bildirdi və bu xüsusda OPEC Plus və digər formatlar qeyd edildi. Dövlətimizin başçısı pandemiya dövründə Azərbaycanın qoşulmama hərəkatına üz dövlətlərə, həmçinin İraqa humanitar dəstək göstərdiyini vurğuladı. Azərbaycan prezidenti İraqın dövlət başçısını ölkəmizə həmçinin rəsmi səfərə dəvət etdi. Əbdüllətif Cəmal Rəşid dəvəti məmnunluqla qəbul edərək öz növbəsində dövlətimizin başçısını İraqa səfərə dəvət etdi. Söhbət əsnasında dövlət başçıları sərmayələr, enerji, tikinti, nəqliyyat, təhsil sahələrində əməkdaşlıq məsələlərini müzakirə etdilər. İki tərəfli iqtisadi ticarət balansının genişləndirilməsinin və işgüzar dairələrin nümayəndə heyətlərinin səfərlərinin təşkil olunmasının əhəmiyyətini vurğuladılar. Prezident İlham Əliyev bugün Özbəkistan Respublikasının prezidenti Şavkat Mirziyoyevlə görüşüb. Уважаемый Шавкат Мирамонович, добро пожаловать. Спасибо, что нашли время, посетили Азербайджан. Будем вместе участвовать в важном международном мероприятии, но и также хорошая возможность увидеться, пообщаться. И, как мы с вами договаривались во время наших предыдущих встреч, проконтролировать выполнение наших поручений. Командам. Да, но думаю, команда работает хорошо, встречаются очень часто, буквально недавно, опять была важная встреча в Узбекистане. Также по телефону общаются очень активно, что идет очень активное взаимодействие по всем направлениям. Прошлый год был, я думаю, рекордным в деле развития наших отношений. Я трижды посещал Узбекистан. Этот год начинаем с вашего визита. Так что будем еще встречаться не раз в этом году, я уверен. Потому что всегда есть о чем поговорить, есть очень много тем. Самое главное, все решения, которые мы принимаем, выполняются в срок и даже, думаю, в большем объеме, чем мы планировали. Потому что вот во время буквально недавно мероприятия в Ташкенте были обсуждены новые идеи, новые проекты и промышленной кооперации, и сельское хозяйство, и градостроительство. По всем направлениям идет процесс, который должен идти между братьями. И я очень вам благодарен за ваше отношение. Я вспоминаю свои визиты
в Узбекистан с большой теплотой, с большой любовью вспоминаю то гостеприимство, которое было оказано. Также хотел бы еще раз выразить благодарность за участие в восстановлении Карабаха. Это первый иностранный проект, который финансируется иностранным государством. Это школа, которую вы лично дарите бывшим беженцам. Мы очень за это благодарны, азербайджанский народ это высоко ценит. Строительство идет успешно. Дай Бог, в этом году будем вместе отмечать. Еще раз добро пожаловать. Рахмат. Большое спасибо, уважаемый Ильхом Гайдарович. Мне очень приятно пребывать на такой родной, близкой нам, близкой стране, дружественной стране, в Азербайджане. И на самом деле мы готовились, и сегодня с первой минуты мы чувствуем такое гостеприимство, и мы как будто у себя дома находимся. Вот за это большое спасибо. На самом деле, как вы уже отметили, наши системные встречи дали нашему стратегическому партнерству совершенно другое восприятие. И за последние годы мы с вами сделали очень большой рывок наших двухсторонних отношений. Как вы уже сказали, что наша команда тоже уже работает совершенно по-другому. И есть реальные результаты, о котором, наверное, вот каждая наша встреча способствует дать импульс нашим отношениям, нашим договоренностям. И я думаю, что наша команда, которую мы с вами сказали, что мы будем жестко контролировать, они выполняют, я говорю, вовремя. Потому что вот вы уже отметили интенсивность наших встреч в нашей команде. В прошлом году, в декабре, наш зампремьер Бурханджаев, они встречались. Вот недавно я принимал я сам принимал Микаэла Джабарова. Мы очень много сидели, обо всем говорили. И это, понимаете, тот результат, когда впервые в наших взаимоотношениях встречаются регионы и провождение такого делового форума. Это очень о многом говорит. И вы знаете, если говорить, вы сейчас отметили о новых проектах, ну просто вроде бы встретились, но мы к этому очень серьезно готовились, и проекты на 800 миллионов долларов. Это говорит о том, что, Ильхом Гайдарович, что мы на самом деле, у нас есть большой, огромный потенциал. И вот особенно вот форум регионов и проведение делового совета, там очень присутствует много предпринимателей. Я со всеми руководителями городов, которые побратимы, это Ташкент, Самарканд, Бухара, Хива, Кокан, разговаривался. Ну, я говорю, ну вот вы встретились, я завтра поеду к моему брату Ильхом Гайдаровичу. Че, о чем будем говорить? Вы будьте уверены, что мы все, что мы договорились, будем воплощать и решать. Конечно, наши отношения и многое мы с вами договаривались. Вот скоро уже начнет серьезный результат по автомобилестроению. Это новые наши марки, наши автомобили будут. Вот в этом марте будет производство начнется и в сентябре. 3000 и 7000. Это уже совершенно другая марка, другое качество. Я думаю, второе. Мы договорились о хлопковом кластере. Уже наши оба команды договорились. Есть земли выделены. Я думаю, что мы это тоже добьемся тех результатов, о которых мы говорили. В шелководстве у нас очень много проблем. Были, и я думаю, они очень хорошо решаются, и они работают, наши руководители, наши предприятия шелководские, мне доклад, как у себя дома, говорит, нам создают условия, говорит, как у себя дома, и мне докладывали, что по машиностроению тоже все вопросы, преференции уже на уровне парламента решаются, и это уже говорит о том, что перспективы, мы очень много будем наши совместные проекты в этих отраслях тоже. Нефтегазовой отрасли, Сакаром мы большой проект готовим. Сейчас ТЭО готовится, но я думаю, это ТЭО тоже потихонечку будет продвигаться на проект. Я думаю, сегодняшняя наша встреча, наше участие в движении присоединения, я особо хочу сказать и отметить, что авторитет этой организации неприсоединений
повысился под председательством, конечно, Азербайджана, под вашим чутким председательством, авторитет повысился. Понимаете, специальная резолюция Организации Объединенных Наций по вакцинам вышла. Есть эти это парламентские составляющие, молодежные составляющие. Я думаю, что вот это историческое председательство Азербайджана и движение неприсоединенных, все государства ощутили вот тот задор, который, вот тот настрой, и то в это сложное время вот, найти и поднять уровень этой организации, это только под сильно Азербайджану. Так что я этим искренне хочу вас поздравить. Еще раз я рад с вами встречаться. Я думаю, у нас хорошая возможность обменяться мнениями, послушать нашу команду. Спасибо. Görüşdə ölkələrimiz arasında humanitar sahədə əməkdaşlıq məsələləri müzakirə olundu. Şavkat Mirziyoyev bu il Azərbaycan xalqının ümummilli lideri Heydər Əliyevin anadan olmasının 100 illiyinin qeyd edildiyini vurguladı. Bu xüsusda Özbəkistanda da tədbirlərin keçiriləcəyini bildirdi. Prezident İlham Əliyev bugün Birləşmiş Ərəb Əmirliklərinin Ali Şurasının üzvü Ras Əl-Xeymə Əmirliyinin hakimi Əlahəzrət Şeyx Saud bin Sagr Əl-Qasimini qəbul edib. Azərbaycanda qoşulmama hərəkatının COVID-19-a qarşı mübarizə üzrə təmas qrupunun zirvə görüşünün keçirilməsi münasibəti ilə dövlətimizin başçısını təbrik edən Əlahəzrət Şeyx Saud bin Sagr Al-Qasimi bu tədbirin xüsusi önəm daşıdığını bildirdi. Qonaq Birləşmiş Ərəb Əmirliklərinin rəhbərliyinin salamlarını Prezident İlham Əliyevə çatdırdı. Dövlətimizin başçısı salamlara görə minnətdarlığını bildirdi. Onun da salamlarını Birləşmiş Ərəb Əmirliklərinin rəhbərliyinə çatdırmağı xahiş etdi. Azərbaycan Prezidenti Əlahəzrət Şeyx Saud bin Sagr Al-Qasimi Siminin səfərinə və Birləşmiş Ərəb Əmirliklərinin sammitdə iştirakına görə minnətdarlığını bildirdi. Dövlətimizin başçısı Azərbaycanla Birləşmiş Ərəb Əmirlikləri arasında dostluq və qardaşlıq münasibətlərinin olduğunu qeyd etdi. İki ölkənin liderləri arasında münasibətləri xüsusi vurğuladı. Sammitin əhəmiyyəti barədə danışan Azərbaycan prezidenti ölkəmizin sədrlik dövründə qoşulmama hərəkatının təsisatlanması və beynəlxalq münasibətlər sistemində rolunun artırılması baxımından ciddi şəkildə fəaliyyət göstərdiyini dedi. Görüşdə iki tərəfli əlaqələr barədə fikir mübadiləsi aparıldı. Bərpa olunan enerji sahəsində Birləşmiş Ərəb Əmirliklərinin Mastar şirkətinin ölkəmizdə həyata keçirdiyi layihənin əhəmiyyəti vurğulandı. Turizm sahəsində əməkdaşlığın inkişaf etdiyi bildirilərək, qarşılıqlı turist səfərlərinin artmasının insanlar arasında təmaslara xidmət etdiyi qeyd olundu. Hörmətli tamaşaçılar, xəbərlərin xüsusi buraxılışını təqdim etdik. Sağ olun, sağlıqla qalın.